אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל גיבן כבוד פאר פרעה, פארוואס אים גיבן כבוד? ער האט גע'שחט'ן יעדן טאג שטייט אין מדרש 300 תינוקות האט ער גע'שחט'ן, 300 אידישע תינוקות, ער האט משעבד געווען שישים ריבוא פון אידן, פארוואס אים גיבן כבוד? זאגט דער הייליגער חתם סופר איין שורה, נראה די הזהירם די אייבערשטער האט געווארנט משה ואהרן שלא יבזה המלך זייטס אים נישט מבזה, פארוואס? ווייל ויתכפרו עוונותיו וועט האבן כפרת עוונות, ולא יבואו מכות עליו בדין כ'וועל שוין נישט קענען ברענגען קיין עשר מכות. האט געווארנט פרעה ער זאל אים נישט פארשעמען ווייל ער וועט האבן כפרת עוונות כ'וועל שוין נישט קענען ברענגען קיין עשר מכות, שטעל דיר פאר ער שעכט 300 תינוקות יעדן טאג אבער ער וועט האבן א בזיון האט ער כפרת עוונות כ'קען נישט ברענגען קיין עשר מכות. ישראל עם קדושים. אויב א פרעה וועט נישט קענען קומען קיין עשר מכות איז וויפיל מחלות מיט מכות נעמט גייט אראפ פון א אידן ווען ער כאפט א בושה ווען ער כאפט א בושה און ער ענטפערט נישט וויפיל מחלות און מכות גייט אראפ פון אים. מען דערציילט אז דער רבי ר' מענדל פרעמישלאנער איז אריינגעקומען אין א שטאט און דער ראש הקהל האט אים געפערליך מבייש געווען געפערליך און האט נישט געענטפערט האט געהייסן פארן גבאי אין דער זעלבן נאכט מאכן א גרויסע סעודת הודאה מען פרעגט וואס איז געשען? האט ער געזאגט מקובל אני מרבותי ורבותי הקדושים אז ס'איז נגזר אמאל אויפן מענטשן אויבן אין הימל איז נגזר אויפן מענטשן א מחלה מסוכנת לא עלינו, איז טאמער האט דער מענטש זכותים, זכות אבות צו אייגענע זכותים, דרייט מען עס איבער ברוב רחמים פון א מחלה מסוכנת אויף א שטארקן בזיון. האט ער געזאגט ר' מענדל פרעמישלאנער א מענטש גייט אריבער א מחלה, גייט אריבער כימאטראפיעס מיט שטראלן מיט אפאראציעס, איז שפעטער מאכט ער א סעודת הודאה אז ס'איז שוין ריין, איך דארף יעצט אוודאי מאכן א סעודת הודאה, איך בין בכלל א סעודת הודאה, איך בין בכלל נישט קראנק געווארן, דארף איך אוודאי מאכן א סעודת הודאה? און דער רבונו של עולם זאל העלפן זאל אונז אפהיטן מכל נגע ומחלה, און אל תביאנו לא לידי נסיון ולא לידי בזיון, א פרייליכן שבת.